Aallakaatitaq Unnugiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aallakaatassiaq aliikkutassiaavoq. Tallimanngornerillu tamaasa unnukillisaaqatigiittarumaarpugut. Maani aliikkusersuineq uagut isumagiumaarparput, pulaartoqartarumaarpugut. Nipilersortartugut aamma pulaartoqartarumaarput, ilissilu isiginnaartut peqatigisarumaarlutik. Inunnik soqutiginaatilinnik pulaartoqartarumaarpugut. Imaanngitsoq soqutiginannginnassi, kisianni tusallattaartakkagut, takullattaartakkagut pulaartorisarumaarpagut pissanganartunillu oqaloqatigisarumaarlutigit. Hansi Ukku, Nuttugissat, taamatut ateqarpusi uani. Aap. Scenemi. Kikkunukua nipilersoqatigiigitit? Tassa siullermik pattattuararput ilisarisimaneqangaatsiareersoq Glenn Møller. Tumerparpaartuararpullu Uwe Mørch. Taavalu qatitoortorivarput Malik Andersen. Tassa imaappoq illit nipilersortartuunerpit generationi aapparivai. Imatut ajuallatsikkusunneq oqassaanga legendinngoriartuaarsimagavit, utaqqaliartuaalaaleravit inuusuttunik nipilersoqateqarputit. Tassa taamaalluinnarpoq. Tassa aamma inuusuttut periarfissanik ulikkaarput massakkut. Aamma pikkooqaaq uku. Tallimanngornerit tamaasa pulaartoqartartussaavusi maani erinarsortunik allanillu. Kikkut tassani pulaartoqarpit? Tassa nunatsinni ilisarisimaneqalaartut, ilisimaneqaqqissaanngitsut aamma tusaamaneqartut pulaartorisassagut, tassa erinarsortartut, nipilersortartut allallu pulaartarusarumaarpagut, nammineq taalliaminnik atuisartut. Immaqa aamma ilaanni guitarertartut. Paasinarsiumaarpoq. Yes, torrak. Pingaarnerpaarlu tassaavoq ilissi isiginnaartut unnummi peqatigisartussaagatsigit. Mobiilisi tigoriarlugit 1717-imut SMS-ersinnaavusi unnuup ingerlanerani, peqataaffissat assigiinngitsut pingasuupput. Unnu 1, unnu 2, unnu 3-lu. Eqqaamallugu Tusass Plusiuguit tusassitaa imaqassammat, tassa akeqarmat saniatigut, Telep akiliititaata saniatigut. Aajuna kaavisittagaq, Kalaallit Nunaanni illoqarfiit tamarmik tamarmik uani allaqqapput. Taava taakkua illoqarfiit nunaqarfittai ilanngullugit, soorlu uaniippoq massakkut Narsami, Narsami nunaqarfittai ilanngullugit peqataasarumaarput. Tassuugunnguaq Facebookimi statuliussaagut, tassa Unnugiaq. Unnugiaq Facebookeqarpoq, Unnugiaq KNR. Massakkut likit 1500-upput. Likerniarsiuk Facebookerussi, Unnugiaq KNR. Massakkut unnuup ingerlaneranimita likigut qassingussappat. Maanna karsi bingornissamut una makitsisussarput, makitseriartigu. Pissanganaq, tassa sumummita unissava? Aajunalu uniffia. Tassa unnuk manna Tasiilaminngaanneersut, Tasiilallu nunaqarfiininngaanneersut najugallit uani statuliatsinnut, Facebookimi statuliatsinnut peqataasinnaapput, atitik normutillu ilanngutissavaat, taamaalilluni makitsinermut peqataasinnaagamik. Unnuup ingerlanerani aningaasanik eqquiniaanermik peqataanissamut. Qanoq ilillutit nalussanngilagit tappavungaanneernersut? Unneqqarittariaqarput suminngaanneerneri. Taava assersuutigalugu uanga Nuumminngaanneerlunga, Tasiilami najugaqarlunga normora allakkukku, aningaasanillu eqquillunga. Taava paasigutsigu soorunami aningaasat tigunavianngilaat. Taamaammat unneqqarillutik peqataasariaqarput. Tassa Tasiilami kiisalu nunaqarfiini tassani najugallit. SMS-erneq siulleq unnuitsi aallartilerpoq, aajunalu ilitsersuut. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu 1, unnu 2, imaluunniit unnu 3 nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnu 1. Neriuppunga peqataalluarumaartusi SMS-erniarisi. Pulaartugut unnuk manna marluk siulliit, tassa aappaa, tassami inuit ataasiakkaat tamatta akisussaaffeqarpugut, Hansi Ukku. Minnerusumik annerusumilluunniit nunatsinnut akisussaaffeqarpugut. Taava illit inuit uagut kiisalu nunarput akisussaaffigigaluarukku qanoq suleriuseqassagaluarpit? Tassa pingaartorujussuugunarpoq inuit, inuiaat naalaarnissaat. Taavalu immaqa aamma Kikkut tamarmik nuannarisinnaasaannik aalajangiisoqarneq ajorpoq aammalu ilaanni annernartunik aalajangiisoqartariaqartassaaq. Tassa Demokraatimmi ingerlanermi suna tamarmi taamaappoq. Ja. Kikkut tamarmik akisussaaqataagaluarput kisianni tamatta iluarisatsinnik pinavianngilagut. Aamma siunissami taamatut takussamaarput. Pulaartussat aappaa atuakkiortuuvoq. Atuakkiornialeraangamilu iikkamut assigiinngitsunik allatani iliorartarpai. Taavalu katitertakkat katiterlulusooq atuaganngortittarlugu. Hansi Kukkulli qanga kingullermik atuakkamik atuarpit? Tigusigaluartarpunga kisianni qupperarlugu aallartikkaangat unitsittoortarakkit, tassa taanna nappaatigaara ukiuni kingullerni. Kisianni YouTubekkut internettikkullu atugassat assigiinngitsut taakkua malinnaaffigilaartarpakka. Uanga aamma qangalerujussuanngorpoq atuarama Otto Steenholdtip atuakkiaa. Oqimaattarnermi taanna sinniarluni. Otto Steenholdtip atuakkiaa atuarnikuuara kingullermik. Atugut taakkua pulaartussagut tikilluaqqoriartigit. Pulaartussarput siulleq tassaavoq Sørine Steenholdt atuakkiortutut ilisarisimasarput. Sørine paneqarpoq 1986-ernisaallunilu. Paamiormiulluni maanna atuakkioqqilluni. Tulleriiaarinermik peqqissaarinermillu pingaartitsisuuvoq, maannalu atuakkianik aaqqissuisutut atorfeqarluni. Pulaartussat aappaat aamma Paamiormiuuvoq, angut Ikasarumatooq, Nattoralimmik Arnualik. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen 1966-imi inuuvoq, nulianilu marlunnik meeraqarput. Periarfissaqartillunilu angalaarniarluni qimaasarpoq. Piffissalli ilaanni ulloq unnuarlu sulisarluni. Tikilluaqqutigit pulaartussagut Kim Kielsen aamma Sørine Steenholdt. Tikilluaritsi. Qujan. Unnuiami pulaartut siulliuvusi. Siullermik Kimmi uanga pissangisorujussuuvunga. Aamma isiginnaartartut amerlasuut. Imaasiguma uanga inussakka tamarmik aajuku. Atugilli imaasilaarsinnaavit? Taava una saamerlermik qiterli. Sooruna peqanngitsoq. Immaqa taamatut apererusunnarpoq aallaqqaammut. Taanna immaqa naggataani toqqunassavarput, pissanganartoq kingulliuttariaqartarpagut. Toqqorallassavarput. Tassa. Illit Sørine atuakkiortuuvutit. Zombie Nunaat soorlu nalunngikkippoq saqqummersinnikuuat. Taassuma kingorna qanoq malugisaqarpit soorlu? Maluginiarneqarnerulerpit atuakkiat eqqarsaatigalugit? Atuakkiara. Atuakkiat eqqarsaatigalugit, ja. Ataasiinnaavoq atuakkiara. Ja. Soorlu inuit nalisakka soorlu qanoq qaninnerulerput, inissiarnernerullutik, qanoruna, inippalaarnerullutik. Soorlu allaaneerama nalunajeraannga. Taava oqinnerulluni sumiluunniit oqaloqateqariataarnissaq. Sunaluunniit eqqartuleriataarsinnaasarparput soorlu utaqqisarfimmi utaqqeqatigigukku. Siullermik taamaannikuunngikkaluarpoq inuunera. Isiginnaartut aallartiliivilluta aallakaatitilluta. Assileqatiginikuuakka Kimmikkut Sørinalu. Tassuuna Facebookitsigut aamma ilissi aperisinnaavusi unnuup ingerlanerani imaassinnaavoq aamma ilissi apeqqutisi ukununnga apuunneqartut. Taava Kimmi eqqartugassatsinnut saariarutta. Siullermik immaqa Paamiormiuuvusi marluullusi. Ilisarisimavisi immissinnut soorunami immaqa nunaqqatigiikkasi ilisarisimassavat. Ilisarisimaviuk soorunami? Soorunami. Tassa anaana uanga utorivara. Taava Sørina ernerput aamma utorivaa. Tassa 86-iipput taakkua taavalu uanga 66-iilluta anaanaalu. Ja. Illimmi Kimmi alliartornerni takullattaartarpiuk Paamiuni? Naluara kinaas. Ja, tassami Paamermi immaqa qanoq illoqarfiit allatullu immitsinnut ilisimarrappugut. Uanga meeraalluta Kimmi politiigami. Taavalu ila ernera atuaqatigalugu nalunngilara. Kimmi, oqaloqatigiikkatta tassa maanga piareersarluta. Perujuttuunerit uumisaarilaartuartarnerillu ilisarnaatigiit oqarputit. Ilumoorsaarnerinnaanngilaq inuuneq taava. Tassa taamaappoq. Kikkut tamaasa uumisaalaartarpakka. Periarfissamik nassaaraangama uumisaarilaaginnajuttarpunga. Qanorluunniit atsigigaluarpat, qanorluunniit angitigigaluarpat, tassa perujullugu ingerlasarpunga tassa. Inuit tassa tamaasa sorliigaluartulluunniit. Ilai ajuallattarput kisianni ajortumik isumaqanngilaq tassa taanna uanga isaasalerlugu inuunerivara. Ilai ajuallattarput kisianni. Noqittarileruppunga kisianni. Qaangertortarpunga. Soormita taamaattuuit? Asikia. Tassa immaqa inuuneriinnarsimavunga tassa taamaat suna tamaat tassa sulaaqattaalaaginnarpoq. Aammami nammineq taamatut pitiinnajuttarnikuuvunga utoqqarnik meeraagallara tassa paamiunut utoqqaat tamarmik sukkut tamaani sulaaraatigut. Aap. Inequssuutilaartaraatigut saneqqutilaarnerit tamaasa. Soriina uani ilisaritikkakkit oqarpunga, allattarsimasutit iikkamut imaluunniit tavlimut pappilissi assigiinngitsut iliorarlugit. Taavalu katiterlugillu sooq. Tassa atuakkioriaatsit imaluunniit allattariaatsit taamaappoq. Oqaluttuassartaa sunaava? Soorlu uanga takorloorukku uanga atuakkiortuullunga. Ja. Tulleriissaallugit quppernilersorujoorlugit. Ja. Ja, soorunami tamatta assigiinnginnatta, soorlu inuit ilai, atuakkiortut ilai atuakkiortarput, takkukkaangat allapiloorlutik. Kisianni uanga periuserivara soorlu qanoruna, ikkussortakkatut ilillugit ileerartarpakka isumassarsiakka nivinngaassorlugit, taava ila silataaninngaanniit isigalugu isiginnaarlugit suna sumiissinnaava, una uunga nuukkukku, taava una imaaligukku. Soorlu ikkussortagaq, sukkulluunniit ilatersinnaasut. Taava kisianni iiga annertoorujussuaq atorlugu ileeraasarpunga. Ilaanni ukiut arlallit nivingasarpunga. Ja. Kimmi illit pinialunneq angalanerlu inuuninni initoorujussuupput. Taanna qaatuussaraviuk? Tassami. Aamma tassa meeraanerni taanna ingerlatarinikuuara. Taavalu aamma inersimasunngorujorama meeraqalereerlunga utoqqarnik ilaqartuaannarpunga. Utoqqaat aliikkutaasaramik aamma sumi tamanna ilinniarfigisaqattaartarlugit pisaqattaartarlugit ingerlasaratta. Nuannersupilussuuvoq. Imaappoq Paamiuni nunaqarfiininngaanneersut, Kangilinerminngaanneersut, taakku utoqqaat ilagigajuttarpakka, suluppaakkunngi tassa naalagaat tassani. Taakku angalaqatigisaqattaartarpakka. Pillingajaat, aamma tassa taama oqaannaraanni, massakkut kisianni peerinnikuupput tamakkua amerlanerit. Kisianni taakkua annertuupilussuarmik imaani perorsarnikuuaannga. Aap. Sooruna illit taamatut soqutigisaqarpit soorlu angalaarnermut? Naa, uanga qanoruna. Meeraagama soorlu angalaarissaavallaanngilanga. Aap. Soorlu meeqqat ilaat peroriartortarput. Soorlu immaqa Kimmi aamma meerai, allallu aamma ilaa inuup peroriartortarput angallateqarlutik, illoqarfiit qimallugu weekend tamangaasat immaqa angalaqataasarlutik. Nunarsuaq illoqarfiit qimallugu nunarsuaq isiginnaarlugu. Kisianni uanga immaqa imaannerinikuuvunga fjernsynikkut. Aap. Angalaneq. Taava soorlu sungiusimavallaanngilakka soorlu nunattaluunniit uumasui. Qaqutigerujussuaq takusarpunga. Taava ilaa tamakkua aamma oqaluttuarigaangakku nunani allani. Kaalak, uanga. Ataasiaq. Tassami qanoq. Kalaallit uagut uumasugut ila sungiusimasassaavagut. Ja. Soorlu nanumilluunniit ilai kalaallit inuusarput takunikuunatik. Kisiannili nalinginnaasutut avatitsinni isigisaallutik immaqa isumaqartarput ullut tamangajaasa takusarigut. Uanga naamik uumasut tassami angalanermut sungiusimasaqanngilanga. Kisianni arsuup tungaanut ingerlaarnikuuvusi. Ja. Taanna oqaluttuassartaa. Aap. Tusarusut. 18-inik ukioqarlunga uanga ataataga aatsaat ilisarisimalerakku. Taava taamaniuna angallatitaarami. Taava Nuummut aagamiuk, Nuumminngaanniit arsuliaanniarlugu. Uanga Paamiuniitsinni aqqusaaraminga. Paamiuninngaanniit arsuliaratta, silagittorujorujorujussuaq soorlu manilluni nuna qanillitigu ingerlaarujoorluta uanga høretelefonilerlunga nipilersuut nippaallugu. Nuannersavataarluni. Taava aqqutaaniuna nuna qanillugu innaq takusaqarsorigama qissimitaqarlunga arlaannik sukkasuumik ingerlasoqartoq. Taava ilaa uanga sungiusimanngilakka uumasut. Taavalu qanoq Qanoq ila qamaniit sungiusimanngisai eqqarsaatiginngivillugit suaartoorama tikkuaatigalugu. Aappakaaq! Taava ataatama tupallit qiviarami. Taavalu uanga taamatut oqareerlunga, ka aappakaaqqanngilaq nunatsinni sunaasimassava. Terianniaq ila sungiusimanngingaarakku kannginarluni. Kimmi, allaffiit Nuuk Centerimi maani qulaarpiaani isikkivigissuarmi allaffeqarputit. Tassa isikkiviit kusanartorujussuuvoq. Aallartikkatta ilisarititsissummi imaattorpugut qimaasartutit ilaannikkut. Taanna. Tassami uanga illimiitaannginnama. Aamma meeqqat atuarfianiikkallarama aamma tassa qimaanik ussatiliinnikuuara. Politiigallarama aamma periarfissaqaraangama tassa tammariasaartarpunga. Tassa silamiikkusulaartarlunga. Taava suna tamaat imaluunniit attavigisinnaasut suna tamaat killoriarlugit aniinnartarpunga tassa. Suliassat utaqqitikkallarlugit. Ja, ja. Taava suna tamaat qimalaarlugit. Tassa pisariaqartittarakku. Taava suliassat assigiinngitsut inuilluunniit naapilaarlugit arlaatigut utertarpunga tassa nukiit aamma suli amerlanerusut nassarlugit allaffinnik iseqqittarpunga en, to, tre suliassakka taava naammassisartarlugit. Tassa uani qamaniitsut soorlu Sorina ikkussortagai maaniitsut, uanga qamaniitsut ikkussortakka piffissanngoraangat tassa aatsaat ileeqqartarlugit pisarittaartarpakka. Kimmi, ikinnguteqarputit aliikkusersuisartumik aamma. Taanna maani unnummi aamma unnugiami peqatigisartussaavarput. Tassuugunnguaq isiginnaartoq qilanaarniaritsi Kimmip ikinngutaatalu aliikkusersuisartup ilassisaataa unnuk manna unnugiami isiginnaassagatsigu. Tikilluaqqutigu, Piitannguaq Alaufesen. Hello. Tikilluaritsi. Piitannguaq, tassa qatanngutigiit amerlaaluttut nukarlersaraatsit attumik inunngorlutit. Suu. Qatanngutigiit aqqaniliivugut. Taava 14-iusussaasimagaluarpugut. Taakku qatanngutikka siulikka pingasunnguit inooriarlutik toqusarsimapput. Uaqartarpunga qujanartumik, immaqa qujasussaanngikkaluarlunga kisianni misigisimasarama taakku arlaat inuuinnarsimappat immaqa uanga maani nunamiinnavianngikkaluarpunga. Aamma sinniisuulluartarpunga taakkununnga. Aa, okay. Suu. Nikueqatigilaalerpassi Kimmilu. Qaagitsi. Uani nikuissaagut. Qanga aallartippisiuk taanna ilassisaat takunnginnerani? Ukiut sisamat matuma siorna qinequsaaraqatigiikkatta angalaqatigiittarlutalu taava ineriartortinnikuuarput siullermik tulliatut taamaaliorluta. Taava massakkut taamatut ilassiinnartalernikuuvugut. Aajuna. Ja. Torrak. Illit Sorina kammalaatitit arlaannik ilassisaateqartarpisi soorlu inuusuttuaraanermi ila assat imaaliulaarlugit ilassisaartut? Tassa immaqa inuusuttuaraalluta taamaattarnikuuvoq. Takisoorujussuuvoq. Massakkut naamik. Piitannguamut uteqqilaarutta, unnuup ingerlanerani uani karseerannguaminngaanniit tigusillunga piareersarsimanak isiginnaartitsilaartussaavutit. Isiginnaartitsineq qanga aallartippiuk? 89-imi Sisimiuni kollegiariarama taava immaqa aftenskoleqqilerpugut 90-imi tassani misileqqaarpara Valerius Nielsen ilinniartitsisoralugu. Taava tamatuma kingorna ingerlatsilaarlugu aamma soqutigisorujussuuakka taamanikkut taava Valerius Nielsenip neqeroorfiginikuuaanga isiginnaartitsisarpakkutani ingerlataminut aggertarsinnaasut. Taava taamanikkut ineriartorterujoorsinnarlunga imminut, tassami taakku ilagalugit sungiusaqatigut. Taava tassa Valeriusip nassaariataarnikuuvoq piareersanngippallaanngikkaluarluta takutitsineq. Taava taanna tassa sungiusimaannalernikuuarput. Ulluinnarni tassa perorsaasutut ilinniarsimasuuvutit. Perorsaasoq aliikkusersuisartorlu. Qanoq ima, qanoq oqartarpat? Tulluussarnerusinnaasarpigit assigiinngitsuummata ila perorsaasoq aliikkusersuisorlu? Suligaarami suliffimmi perorsaasoq tassa perorsaasoq taanna qanoq. Taassuma iluaniinnerusoq kisianni uani aliikkusersuigaangama perorsaasussaqqinngitsorujuusarunarpunga. Oqaatsit pinnguarisakka qanoq pinerpa ila. Ja. Takorluuisitsisinnaasut assigiinngitsuummata. Kisianni Immikkoortinneqartuaannarsinnaapput. Atuagaaraliornikuuvutit aamma, soorlu aana aamma atuakkiortoq issiaqatigiippoq. Atuagaaraliornikuuvutit eqqarsaatissiissutigisartakkatit saqqummersillugit. Massakkut uani toqqaannarnitsinni naatsukullammik eqqarsaatissiinaarsinnaavit? Yes, eqqarsaatissiisinnaavunga, imatut immaqa kalaaleqatinnut oqariartorumasinnaavunga, inuunerup piginngilaatit, illit inuuneq pigivat. Taamaammat maanga nunamut pinngilatit aamma misigissutit tamaasa ilikkareerlugit, misigissutsit takkuttut atuataartarniarsigit, ajorsarfiginagit ajugaaffiginiarsigit, inuunermik periarfissaqartuaannarpoq, pilluarnerup qimannavianngilaatit, aamma asanninnerup qimanngisaannarpaatit. Neriuppunga isiginnaartut. Eqqarsaatissiissutaa eqqarsaatigilluarumaarassi. Illit Kimmi taamatut eqqarsaatissiisarnera ilisimaviuk imaluunniit malinnaaffigilaartarpiuk? Tassami malinnaaffigisarpara aamma ippassiamikkunni Facebookimi aamma allataa. Kammam pilerpaanga. Kam takiviuk allatara. Tassa sumiikkami allaqatigalugu. Tassami aamma tamakkuninnga kakkappallaannginnama uanga Facebookikkut. Tassa misilittarujoorlugu tassa. Sumi, taanna profil. Kinami taanna? Profil. Sunaaffa mittartagaani tassa. Aamma tassa takiuara soorunami tassani. Ila imarteqaaq. Aamma nuanneqaaq tassani oqariartuutigisartakkat. Sooruna massakkut atorfiit tassa aaqqissuisuuvutit Milik Publishingimi. Taava naatsorsuutigivara atuarujussuartarsimassasut aamma. Arlaatigut Piitannguaq taanna saqqummersoq taava marsiataalarnikuuviuk? Nalunngilara, ja. Ja. Suu. Taava illit allattaraavit aamma eqqarsaatissiissutinik soqutigisaqartuuit arlaatigut? Naa pikkoriffigivallaanngilara kisianni soorlu tamakkua pikkoriffiginererusukkaluarpakka. Soorlu inuit takusartakkat soorlu ullormit eqqarsaatissiisut, arlaannik Facebookikkut deelerisit, eqqarsarnartunik, ullormit pingaarutillit, usorigisarpakka, namminerlu uanga taamaalissananga. Kisianni torragisarpakka. Isiginnaartunut eqqaasitsissutigilaarsinnaavara Facebookitsinni unnugiami. Asseq Kimmikkut Sorinalu assileqatiginikuugakkit. Taanna oqaaseqarfigalugu kommentarerlugu Kimmimut Sorinamulluunniit apeqquteqarsinnaagassi. Taava unnuup ingerlanerani Piitannguaq aliikkusersuisoq isiginnaarumaarparput. Hej, Inunnguaq. Tamassa. Qujanaq. Inunnguaq, massakkut nipilersortartuuninni assorujussuaq angalasaqattaarput aammalu nipilersorfiit assigiinngitsorpassuit tikittaqattaarlugit. Sunaana tassunga pisuusoq, aamma mikrofoneqarputit naluara. Yes. Sooq angalaqattaartiginersugut? Tassa immaqa ilimagisarpara taanna. Unagooq atuinnaq. Ilimagisarpara taanna erinaq ataaseq delete-sletterlugu pineqarnerusartoq. Qujanaqaaq taanna erinaq. Nuannerpoq immiussat tamaat kisianni taannaqarsimanngikkaluarpoq immaqa Nuummiinnaq nipilersoqattaassaaq. Qanoq ippa taamatut inuit qisuariarnerat taama annertutigisoq nalaallugu? Nuannersorujussuuvoq assut, aamma isertuutissanngilara kissaatigisuaannarnikuuara. Qangali nipilersoqattaartaleratta, inuit akornanni allat atugaannaavissut atoqattaarlugit. Ajunngilaq. Kisianni maani nalussanngilat pilluarnarnerpaat tassaavoq nammineq erinaatit atussallugit inuppassuarnut erinarsoqataasullu nuannisartullu takusinnaallugit. Massakkununa suna appinniarit? Massakkut appissavarput Aniguma. Takanna. Aniguma, aninnaruma. Takkiga, Tuninnarlanga. Qipimma ataanut morsuinnarlanga. Sinnattorlunga makeqqinnanga. Sapilerlugu annillugu oqaaseq una aniguma. Filmisut, filmiusuguni nuannersumik inerneqarumaarpoq. Pakkutaarlugu erligalugu oqarluni imatut assavaaki. Sapilerlugu annillugu oqaaseq una assavaagit. Maannakkullu SMS siulleq naavoq. SMS 171702 aallartippoq. Yes, Inunnguaq Pajuk ilaa. Pattaatilaarniarsiuk suuffami. Uagut maani aamma pattaatilaartariaqarparput ilaa. Taava uani issiavimmi massakkut oqaloqatigisakka 86 initoorujussuugunarput ilaa. Ja. Inunnguaq. Ja, initoqaat. Kisianni tassa inuunera tamavissuaq aamma inituallaalaarnikuuvoq. Tassa oqarpunga 86 uani initusoq. Kimmi, 86 ilinnut qanoq attuumassuteqarpa? 86 soorunami. Ilaa, tassa kisianni makkua tassa niviarsiaqqanik fabrikkiigamik ilaa. Tamarmik niviarsiaraateqarput aamma uagut ernerput aamma niviarsiaraateqarput. Taava uagut oqartarlunga niviarsiaqqanut oqaloqutit. Aja. Arnaq aperineqarneq ajoraluartoq sori. Kisianni 86 aamma ilinnut isumaqarpoq. Qanoq isumaqarpa 86? Inunngorfik. Ja. Ja, ja. Ja. Torrak. Inunnguaq, tassa nalunngilarput ataatat nipilersortartuusoq. Kisianni nipilersorneq qanoq ilinnut aallartippa soqutiginninnerit nammineerlutit? Eqqaamavara ilaquttanni, Kuulikkunni Kistakkunnilu ajakkunni imaattoq. Tusartikkamiuk Kuulip una silamiukkuugunarpoq meeqqat erinarsuutaat, taava Angutimmarik. Angutimmarik Jappanipi. Imaattoq sisamanik tallimanilluunniit ukioqarlunga tassani tusarakku assorujussuaq nuannaralugu ataataga oqarfigaa aamma erinarsorusuppunga. Tassa taamaalilluta ingerlaannaq aqaguaniugunarpoq. Taanna 86 soorunami erinarsortippaa. Tassa tassanngaanniit paja aallartippaa. Taava soorlu uani scenemi guitareeravit, guitari nalunngilluarpasittorujussuuat, qassinik ukioqarlutit soorlu sungiulluarpiuk guitari taamatut pateqattaarnissaa imaluunniit guitareriaatsit eqqarsaatigalugu? Immaqa qulinik ukioqarlunga imaattoq ilinniartinneqarpunga, taava ilikkapajaarpara qanoq guitarertarnersoq. Taava 15 ukioqarlunga aallunnerullugu guitareqattaartalerpunga Eric Claptoni nuannaartorusorujussuullugu. Taava aatsaat Amerikamiillunga, atuarlunga Amerikami assorujussuaq soqutigilerpara, assut eqqarsarlunga kakkannerpaanngorusuppunga Kalaallit Nunaanni. Taavalu ajoraluartumik makku Hansikkut angunngitsoornikuuakka. Kisianni nipilersortarujussuartuleratta aatsaat misigilerpunga. Una aqussinnaanngorpara. Unnugu itsimi SMS-eqattaarnermi unnugu itsimi makitaasoq tassaavoq Ane Rakel Petersen Nuumminngaanneersoq. Ane Rakel pilluarit, isiginnaaginnarit unnugia naajartulernerani makitsiumaarpugut 4.000, 6.000, 10.000 koruunilluunniit arlaat eqqorumaarpat. Iluatsitsi. Ja, ilumut. Inunnguaq, CD saqqummersitarsi una kingulleq taanna. Tassami, taama oqarusunngilanga. Sivitsulaartoq. Tullia takkutiliivippa? Tallimanngorpat immiussilluta aallartissaagut. Ullut 14 immiussorujussuussaagut. Taava aggustimi iluatsilluariarput aggustimi saqqummissaaq. Kimmi illit Inunnguup nipilersugaanut tusarnaartarpit? Uanga cowboypaluttunik tusarnaartarpunga. Aap. Tassa nuannarisakka. Kikkut? Tamaasa. Tamaasa. Akkakasiga Johnny Cash taama oqartarpunga. Kisianni tassa tamakkua cowboy tusarnaarnerusarpakka, nuannarisarakkit. Nipit immikkoortippiarneq tipertarakkit taava tamakkua uani soorlu immaqa tulluarnerusut. Ja. Taama eqqarsartarpunga. Kisianni taava oqarusuppunga kakkattaqaat inuusuttortagut maaniitsit taama Inunnguaq allallu nipilersornerit tungaatigut, atuakkiornerit tungaatigut, piginnaasanik ulikkaarrapput inuusuttortagut tulluusimaarnaq. Imatut qanimut ilisarisimanngikkaluarlutik kisianni tusaamallattaartarpara uanga ataatappit oqaassimagaatit. Tassa Anders Kielsen ataatagivat aamma tumai atuarujoorpatit angalasarneranik, politiiusimaneranik aammalu politikkikkut. Politikkimut iseqavit, ataatappit qanoq oqaappaatit? Tassa taamanikkut 2005-imi Qinik akornanni peqqaarama taama oqarfigivaanga. Meerarteraminga. Meeraq. Qinikka akornanni pivutit. Imminut sullissagaluaruit qinikka akornanni taava susassarinngilatit. Tassa taanna eqqitaralugu uanga ingerlavunga. Aap. Taava allarujussuarmut Inunnguamut uteqqeriarlutit, Sørine, illit nipilersoqatigiinnut tusarnaartarpigit? Inunnguakkit? Ja. Nammineq piginngilara kisianni, ja, soorlu uanga aamma pikkoriffigivallaanngikkigaanik pisisarnissara. Kisianni tuneeraasarpunga soorlu kaffiseriassagaangama CD-rsiniarlunga juullimut tunniussillunga. Ila CD tunniukkuminarama aamma. Taavalu biilini tusarnaarlugit. Kisianni nalunngilara aamma tusarnaartarpakka soorlu raatiumi. Inunnguaq, pulaartorisussaagatsigu paasigakku assut eqqaavara sooq pineq Fuxi. Arlaatigut taanna atuagassiaraannguaq suliarisarnikuuvoq siornatigut nunatsinni immaqa amigaataaqqilerpoq taamaattut piffissaqarpit? Naa, piffissaqanngilluinnarpunga imaattoq. Ajoraluartumik ullormut 24 tiimiinnaagami. Aamma panimma taanna nalunngilluinnaqqissaarpaa. Sinnattoq uanga qitissutigisarnikuuara arlaannik aallarteqqissallugu. Kisianni massakkut qujanartumik raatiukkut, aamma TV-kkut, internettikkullu, Facebookikkullu paasissutissarpassuit tamatta takoriaannanngornikuugatsigit. Nuannissagaluarpoq tigusinnaasamik taamatut atuarsinnaasamik. Kisianni ajoraluartumik piffissaqanngilanga. Aamma qungujulaartaratta uagullu ataasiakkaat taama qungujunnarsinnaasunik nalaassisoortarluta. Imaluunniit nalaataqartarluta. Immaqa Sørine. Suuffasiniarsimavutit aamma. Aa, ja. Qanoq oqaluttuassartaarpa taanna? Ilisimatusarfimmi ilinniartuullunga unaami kollegiani najugaqarlunga Facebookimi suuffa qaqortoq pilerinartorujussuaq tuniniagaq takugakku. Taavalu unnuk taanna tunerusullugu. Taava aalajangerama tassa uanga pisiarissavara. Taavalu aalajangeraangama pinngitsuuinnanga tassa pinngitsoornanga pisarlugit. Pisiarivara. Taava kisianni ila aanissaa eqqunnissaa eqqarsaatiginngitsoorakku. Taava tassani kollegiami, tassani kollegiaqateqarama Paameermiit uigiit angisuunik meeraallit. Eqqissisimaarujoortoq nulia mobilerujoortoq uia aalisartigigami sinillattaartoq immaqa angalaarnikuulluni qasulluni. Iserfigivakka. Ai! Suuffasigama ikipallalaannga sivikitsooraassooq, annikitsooraassooq. Aa, qami, aap. Aavarput biilinik. Kaa isileriallaratta suuffarujorujorujorujor. Qaqortoq angisoorujussuaq haja. Nå, allat ajornaqaaq kivipparput. Biilinik ima ikivarput, apuupparput unaamut. Taannaqaaq aamma eqqinnialerparput marluinnaallutik angisoorujussuugami. Opgangikkut første salikkut qummukarpugut aqqutaani, stativit atisanik maneeraaviit sussat seqitsiitigalugit saneqquaannarlugit. Piginngiivillugit qalleraannarlugit tappikunga apuuppugut matuma silataani anerneerutigisallutik. Naa matuma aamma eqqissinnaanagu. Qanormi eqquppisiuk? Allat ajornartumik uia aallugu. Ikipallalaartigut. Taamatut nipeqarluni. Soorlu eqiagerpasillugu. Allinaasarsagami biilinik aallerpoq angallatiminut sissamut. Uagut taanna suuffarsagut anniseqqipparput. Apuukkami qilerseriarlugu. Tappavunga Altanikkut. Nulialu allaanngilaq uagut aalisartut. Naa aja, taamani tissinaq. Pitaarivammi? Suu, pisaarivara. Ja. Ukiorpassuit pigivara. Tuneqqinnikuuara. Tunigakku aamma taamatut, aamma taakku pisisut uattut tuffaari. Aamma Altanikkut. Kimmi aallartikkatta uterfigeqqilaagassaqaratta. Piffissanngoramilu uterfigeqqilaarnissaa. Saamerli inussannik qiterleq. Naanngitsoornikoq. Naanngitsoornikoq. Oqaluttuassartaa taamaappa? Naagga. Aa. Tupaleraluarpusi. Tupaleraluarpusi. Ha? Naa. Naamik. Tassa. Umiarteriallarama qiterlimminnikuugatta. Silaminngaanniit iseqqammerlugit assak nillertut. Taava sunaaffa ujalia kitserarsimasoq. Takanani nakorsiarpugut imaliiginnassavut ajornaassooq sunaaffa kitserarta peqikkiartorpoq taamaalillutik. Taava suliarigaluarumik kukkullugu. Iluatsinnginnamik Danmarkimi aamma tassami tisallugu tassa ammarlugu tamaat. Aamma tamaat uagut qummut. Aamma iluatsinnginnamik paaminik ilanngalaarpaat. Taava Upernavimmi nungulluaannarpaat. Aa. Tassa. Eqqissiallannaq oqaluttuassartaa paasi. Tassa unnuup ingerlanerani Piitannguaq maanngartittussaavarput. Taamalu taanna tikilluaqquinnartigu. Piitannguaq Alaufesen. Piitannguaq. Yes. Aajuna karseerannguaq una uaniippoq. Taava imatut ingerlassavarput tallimanngornermi pappialat tigugukku. Taava Piitannguup piareersarsimanani taanna aliikkusersuutigiumaarpaa. Unnuk manna aliikkusersuutigisassaa tassaavoq franskeq kalaallisut ilikkarsimasoq. Aluukkut, uanga tassa massakkut Kalaallit Nunaanni angalaarpoq. Taava takorusuppara kalaallit qanoq kultureqarpa. Taava siullermik kisissuarsunniippoq. Taakku qilaliat takusarpoq. Taakkununnga alakkarpoq. Kisianni Kalaallit Nunaanni tikeqqaarpoq. Tasiilamut tikippoq siullermik. Uanga oqartarpoq. Tasiilarmi oqaasii nalunannginnerupput. Aa, Tasiilamut tikiarama amertartut ilinniartippara qanoq oqaluatsianertunga Tasiilarmiluai. Aa, Tasiilamilli kaiminnarnara Tasiila. Asapatsiatserutsuaka innguaka innguaka inga. Massakkut tassami kalaallit kulturiani ilinniarpoq. Assigiinngitsorpassuarnik periuserisartarnga kalaallit. Soorlu kulturi aallartittarpara meeraammik tummi mimmukusunnguaq. Ila meeraammik kusunnguaq, amaamappoq. Taava qaalerpoq, taava anaanami, taava imaluunniit arlaat nissaatinniarpoq. Taava meerannguaq nissaappoq. Taava anaanami pikkorippoq, pikkorippoq, kisianni kulturi imaappoq, meerannguaq allivoq, taava imaappoq, taava oqartarput kalaallit, kalaallisaraq! Tassa kulturi. Aamma tassani assigiinnarpaa soorlu meerannguaq uaniippoq imaaliorpoq taava ititinnguaq imaappoq. Taava oqartoq. Kisianni aamma angisuunngorniariarpoq oqartarpoq. Kalaakisarit. Nilertoqarniarpoq. Tassa kulturi. Aamma assigiinnarpaa meeraq oqaluttuup timmisartoortigivoq ilaa. Tuttu, tuttu, tuttu. Imaluunniit aamma apujortuleraq. Tuttu, tuttu. Taava meeraq allilaarpoq oqarpoq tuttu. Taava oqartarpoq tuttuujunngilaq. Tassa kulturi assigiinngitsoq maani ilinniarput. Imaluunniit ilinniarujoorpakka uanga. Kalaallit Nunaanni. Taava tullinnguuppoq maani Nuummi aamma inupparujorujussuugaluartoq kisianni kulturi aamma maani allarujorujussuuvoq. Taava nuna manna uanga angalaniarpoq. Qanoq oqartarpit? Avannaani. Kujataanut. Aa, kujataanut. Iki kujataanut. Kisianni kujataanut. Kujammut angalassooq. Qilanarpoq aamma kujammut. Taava angalaniarpoq. Massakkut maani soorlu oqarutta, Nuummi qilaateqarpoq assigiinngitsoq. Soorlu siullermik qilaatersortarpoq tunumiut ajajaarlutik. Massakkut ilaanni Nuummi takusarpagut soralummaqalumma ujatsiuta, ima qilaatersorpoq. Immaqa tullinnguuppoq kalattut. Immaqa taamatut. Assut naluara kisianni paasissuarpoq immaqa taamaalluni kalattut takkutissapput. Tassa kulturi assigiinngitsoq imaqarpoq. Imaluunniit takussutissaqartarpoq. Kisianni aamma nuannertorujuk soorlu massakkut Nuummi issittorujorujorujorujuk aamma immaqa sinerissami issittorujuuvoq. Soorlu assersuut massakkut inequnartorujuullunga aaninnguma qulinilluunniit allerumik pinniittorujorujorujorujuk. Tassa aamma kulturi. Ukiukkut Kalaallit Nunaat issippallaaraangat inequnarfiuallaanngilaq. Pinniinnartariaq. Inequnarusuttunut anuffissaavallaanngilaq taqqama. Ingerlaannaq sigguutit trillebærinut imaalissuatit. Yes, Piitannguaq qujanarujussuaq. Piitannguaq qujanarujussuaq tassa. Tallimanngornerit tamarluinnaasa Piitannguaq taamatut aliikkusersuisarumaarparput. Piitannguamullu qujavugut. Inunnguaq Petrussen nuttungissat peqatigalugit maanna akuniliussapput. Sunaana. Karsi Bingo. Karsi Bingoinnarnialeqaagut tassa, ilisimatitsissutigilaassuara isiginnaartunut. Una, uuma assilinera Karsip. Kommentarissagassiuk tassa Tasiilaminngaanneersut, taassumalu Tasiilap nunaqarfimminngaanneersut makitsinermut peqataasassapput. Tassa una kommentarissavarsi, indbackikkuunngitsoq, væggikkuunngitsoq, kisianni una asseq. Sianereerpugullu makitsereersimagatta. Tassa imatut ingerlasartussaavoq nassuiaqqilaassagukku. Taanna kaavisikkukku. Taava illoqarfik toqqarpagu. Taanna illoqarfik taassumalu nunaqarfii. Taava taanna eqquiniaasussaq attavigisassarput. Eqqoriaajumaarpoq uani 250 kroner, 500 kroneqarlunilu. Tassa pinngitsoorani eqquissaaq. Ingerlaqqissinnaavoq 1000 kronimut, eqqukkami qaavatigut 1000 kronimik ilisinnaavaa. Eqqukkami qaavatigut 1500 kronimik ilisinnaavaa. Eqqukkami qaavatsigullu uani eqquiguni 2000 kronimik aamma ilisinnaavaa. Tassa taamaammat aningaasarpassuit eqqorneqarsinnaapput. Kisianni ukunani arlaanni ingerlaqqereerluni, uunga pereerluni, 1000 kroniinnareerluni, uunga pereerluni, 1500-innareerluni, 2000, ukua arlaat unioruniuk. Susaassaaq kisianni susaarnaveeqqutigissavaa qulaani imaat pinnitani. Attaveqarpugullu tassa Tasiilamut imaluunniit nunaqarfiinut. Oqarasuaatikkut attaveqaratta, haluu. Attaveqarnerluta. Haluu. Maani uanga suli tusaasinnaanngikkallarakku. Haluussajunnarsivoq. Taava kisianni Unnugiaq Facebookeqarpoq. Unnugiaq KNR. Massakkut malinnaavigineqarnera synes godt omit 2200 sinnilaaqqapput. Suli unnummita aallakaatitap ingerlanerani likeqassit angusinnaavagut, isiginnaaruit Facebookeqarlutillu internettimut periarfissaqarlutit. Unnugiaq KNR likersinnaavat. Tassa massakkut attaveqarpugut. Pissanganaq. Tassa attaveqarniarsarivugut, ilaatigut attaveqaatigut aamma unammillernalaartarsinnaammata. Taava toqqaannarlutalu. Haluu? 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 Kinamita oqaloqatigivara? Ma? Paasinngilakkit? Aap, kinaavit? Haluu? Haluu? Aap, qanoq ateqarpit? Alma. Alma. Alma, nassuiaatiga paasiviuk? Tusaarpiannginnakku kalattut nilliallunga oqaluuppara. Utoqqatserpunga. Alma, piareerpit? Sorleq toqqassaviuk ukunani aningaasannassinnaavotit 1 til 2-luunniit? Alma, nummer 2. Tusaarpiannginnakku utoqqatserpunga. Nummer 2 aningaasartaqarpoq. Almap eqqugaa. Uani paarivara. Tassaavorlu 500 kroner. Alma, pilluarit. 500-innapputit. Qujan. Aningaasaatit paarivara. Suminngaanneerpit? Tasiilaminngaanniit. Tasiilaminngaanniit. Torrak. Tasiilap sortaaniippa massakkut? Ha? Tasiilap sortaaniippit? Tasiilami. Aap, aap, torrak, uagut soorlu nooqaratta nuussuaqarluta qinngutaqarluta. 1000 kronimut, Alma, eqqueriarsinnaavutit una ooriutit massakkut paarisara. Tallisissinnaavat, tallisisinnaavat. Allisisinnaavat 1000 kronimut qaavatigut, taamaalillutit eqqueriataaruit 1 til 2-luunniit 1500 kroniuteqalersinnaavutit. Karsi Bingo tassa taamatut ingerlattarpoq. 1 til 2-luunniit, ingerlaqqikkusuppit uunga? Ei. Aap. 1 til 2-luunniit. Pissanganaq. Toqqaasariaqalissaatit, Alma. Itsi. Itsi. Soqarpa? Uani takusinnaavisiuk? Soorlumi tigusassaqarlunga ilaa. Aarimmi. Alma. Massakkut 1500 kroniuteqalerputit. Ooriutit aajuku paarivakka. Eqqukkatit. 1500 kroner. Kisianni, Alma, ingerlaqqinnginnitsinni. Imaluunniit kisianni aamma unnussiuaaqqissinnaavutit 1500 kroner ukua naammagalugit. Unissinnaavutit. Kisianni uatsilaannguaq. Tasiilami ullut kingulliit sulerivisi? Ullut kingulliit tunileqquat suleqattaarpunga. Suleqattaarpunga. Aa. Sunngiffik qanoq atorpiuk? Una sapaatip akunnera eqqarsaatigissagutsigu. Tusaaniarnera ilungersunalaarami Alma. Kisianni ajornavianngilaq. Tassa Alma, 1500 kroniutit aajuku paarivakka. Kisianni. Ooriutit ukua massakkut paarisakka ilaa. Ilaqqissinnaavutit 1500 kronimik. Massakkut karsi amerlatsinnikuupput ukua qorsuit. En, to, tre. Taakkualu arlaanni 1500 kroneqarpoq. Kisianni aamma ukua naammagiinnarsinnaavutit 1500 kronit unnussiorluarlutillu. Taava ila ukua 1500 uani unioriataaruit una 1000 kronitsiarsuaq ingissavarput. Unalu kisianni pinnallugu 500 kroner. Ingerlaqqissavit? Tassa aajuku 1500 kronit. Ooriutit paarivakka. Kisianni 1500 kronit aamma ilaqqissinnaavutit. Paasinngilakkit? Akuerinnarpoq taanna, 2013. Tusaaniarnera kipiseqattaartuut. Uniinnarputit, Alma pilluarujussuarit, aajuku ooriutit paarivakka. Nassiukkumaarpagut, attaveqaqqikkumaarpugut unnugu, imaluunniit aallakaatitsereerutta. Ilatit inuulluaqqutinniarigit, tallimanngornikkut unnugu isiginnaartorniariuk ilaa. Qujanarsuaq. Taali. Pilluaqquarput Alma Tasiilaminngaanneersoq, aajuku ooriutit taanna nassiukkumaarpagut, taava kisianni. Eqqorneqartariaqarami ukua. 1500 kroneqarpoq, 2000 kroneqarluni. 3500 koruunit. Aallakaatitap naajartulernerani sineriak tamakkerlugu eqqugassanngortissavagut tallimanngortut tulliata tungaanut. Paasissutissat unnuiat naajartulerneranut pissangallutit utaqqilluaannakkit. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 1717 unnuk 3 aallartippoq. Yes. Taava suli aningaasanik eqquiniaatitsinerput ingerlavoq. Unnuk 2 SMS-imi naammassinikuuvoq. Makitaasorlu tassaavoq Peter Lyberth Maniitsuminngaanneersoq. Peter Lyberth Maniitsormioq, isiginnaarluaannarit unnuiap naajartulernerani aningaasanik qassinik eqquinerlutit paasiumaaratsigu. Una sapaatip akunnera ilaatigut ajoraluartumik nunarput ikinngussuarmini annaasaqarpoq. Prins Henrik. Siullermilli, Sørine. Arlaatigut kunngikkormiuni taamatut soqutigisaqartuuguit? Naa. Uangaanngitsoq. Aa. Ajoraluartumik. Taanna kimmimik ingerlateqqippara. Torrak aappi. Ajunngilluinnarpoq. Tassa naalakkersuisut siulittaasuugatta politikkikkut arlaatigut naapittareerpat kunngikkormiut Prins Henrik aamma ilaatigut. Kisianni taanna eqqaannginnerani Prins Henrik, angalallusi dronningilu arlaatigut susoqalaartornikuuvoq ilaa. Tassa paninnguaq ukkuissarmeeq taanna oqaluttuarisinnaavaa. Tassa dronningikkut angalaqatigivugut Upernavimminngaanniit tassa kujammut taava Ilulissani paarlanneqarpunga Antaminngaanniit. Kisianni taavani ukkuissaniilluta silagissiit ataani nunaqarfimmi aqitsisui. Tassa aqitsisuat siulittaasuat tassa paninnguaq taavaniit tikilluaqquaatigut, ingerlaqatigivaatigut, qummut ingerlarujoorluta. Tassa dronningi taavali Prins Henrik qummut ingiaqatigerujoorluta tassa qummukaarujoorpugut oqaluffik alakkariartissallugu aamma. Aqqutaani meeqqat takigamigit taava tassa sammerujuilerpaa Prins Henrik. Uagulli Paninnguarli dronningilu qummut ingerlaannarpugut oqaluffiup eqqaani. Taava oqaluffiup eqqaani uninngarujoorluta tummeqqat taakkua nakkarnaveeqataat iigarsimaffigerujoorlugit imaluunniit alakkarterillunga uunga sangiallakkama nulunnik. Taamaallaat qasilliallakkami. Tassa qasilliallattupilussuugami annernavissumik. Taava kiinara allanngulaarsimagami Paninnguaq pilerpaanga: Suit? Taava pilerpaa: Sukkippallappunga nulukkut, tassa asuli annernavissumik. Taava illalerami. Taava illaleriarama aamma illalerama. Taava dronning pilerpaatigut: Sunaana taama illarnartigisoq? Taava pilerpaa ataqqinartorsuaq naluara taanna oqaatigisinnaanerlugu. Taava pilerpaanga: Naamik, oqaatigilluaannaruk. Taava pilerpaa: Nuluk sukkikkama, tassalu taamaalilluni peerlugu asuli angajaalaavikka. Taannaqa illalerpugut tassa taakku pingasuinnaallutik tassa. Sunaana taama qasilliallannartigisoq. Uterfigeqqinaassuarput taanna. Hansiukkut illit arlaatigut Prins Henrik qanimut naapinnikuuiuk? Suu, taamanikkut qanormaa namminersulivikkatta, namminersuleratta, imaattoq. Assiliisuuvunga taamanikkut atualliutini. Taava qanittuararsuullugu assilisaqattaarpara. Kisianni ilassinikuunngilara imatut toqqaannartumik ajoralugu. Kisianni imatut qanitsigalugu assinikuuara. Tassa taama qanitsiginikuuara allaminaamik. Kimmi misiginneqatigiinnissamut nunarput nassiussivoq soorunami ataqqinartorsuarmi dronning Margrethe aappaanut. Qanoq nassiussivisi, imaqarpa taanna nassiussarsi? Tassa nunarput sinnerlugu anigiulluarnissaanut tassa qimaginneranillu tassa anigiulluarnissaanut ilaqutariillu tassani misiginneqatigalugillu pivagut. Puussivigalugu nunarput sinnerlugu innuttaasut sinnerlugit tassani. Misiginneqataanerpullu aamma tassuunartaatigut takutillugu. Taava aamma ilisaalermat aamma kransimik nunarput sinnerlugu aamma tassani puussaqarfigivugut. Kunngikkormiutut ataqqinassusilik Prins Henrik maanngaanniit eqqaaneqarnera ataqqinartuutipparput. Soriina nunarput OL-imi peqataatitaqarpoq. Tassa Laila Friis Salling aamma Martin Møller. Arlaatigut taamatut nunarput OL-imi peqataatitaqarnerani malinnaavit? Imaluunniit qanoq tulluusimaaruteqarpit arlaatigut? Ja, soorunami tulluusimaaqataavunga. Kisianni uanga aamma aasiit timersornermut aamma uanga malinnaavallaartorsuunngitsoq. Kisianni tulluusimaarnarpoq assut, nunarput sinnerlugu qanoq peqataatitaqarata. Soorlu aamma Facebookimi ilaatigut takusara aamma torragivara, Qeqertarsuarmiit ilaata, Qeqertarsuaq eqqaallugu ila inikeruttoq tassami ila inikikkatta tassa nunarput ila inikikkami. Ikitsigalita peqataatitaqarnerput taavalu taassuma allassimasaa, Qeqertarsuarminngaanniit peqataasoqarnera soorlu tulluusimaarutigissagaat. Tassa soorlu eqqarsaallallunga ilumut torrak. Aamma nunarput ullumikkut pisuunnguallaateqarpoq tulluusimaarutissaqarpugut tassa, Ilimmarfimmi atuartorpassuit ullumikkut allagartartaarput kandidatinngortut bachelorinngortullu. Aamma maanngaanniit pilluaqquagut. Unnuk manna aallakaatitsineq aallartilivittoq. Kimmilu Sorinalu assileqatiginikuuakka imaallaat assileqatiginikuuassi. Taava tassuuna isiginnaartut Kimmimut Sorinamullu apeqquteqarnikuupput. Apeqqut siulleq Kimmimut tunngavoq, Kimmimut aperisoqarsimavoq: Habitsinnut sulliseqarpit? Paasinngilara taanna aatsaat. Habitsinnut sulliseqarpit? Habitsi uanga annoraaqarpunga. Aap. Annoraaq habitsi uanga qeratari tassami ippigigakkit taama oqaannarusuppunga aamma politiigallarama aamma taamaatsinnut peqaraluarpugut. Naamik uannoortuuallaarunanngillat. Aap. Sorinamut apeqquteqartoqarsimavoq. Arsummiuninngooq siuleqarpit? Aappi. Ja. Qanga maanna ippassaanikkut Arsuk toornerulinera aamma aallakaatinneqaqqimmat ittuga, Peter Sørensen ittugigaluarpoq aamma tassiinnuigama aamma allaffigitippunga ittulisartillunga. Ja, Arsummiunut siuleqarpunga. Yes. Kimmimut apeqqut. Uani ilisarititsigatta aarnuaqarneri eqqaavarput. Aamma taanna apeqqutigineqarsimavoq. Sooq nattoralimmik aarnuaqarpit? Taannaannaanngilaq. Assigiinngitsuupput uagut aarnuakkat. Pingasuupput. Ja, tassa nattoralik aamma allaffinniippoq, tassa taanna tunutsinnivinngooq. Aamma taqqavani taalliortorput nipilersortartut tusaamasaq. Tassa taqqavani nuannarineqarluartoq, aamma nunatsinni nuannarineqarluartoq Inok Poulsen taallaa tassa nattorallit tassaniipput aamma tassa taanna affaarik. Tassa Inukkunnut uagut fanseeqqappugut. Tassa taama oqarusuppugut ilaa tassa tamatta nuanniussimik tassa taakku katertarpaat. Sooruna illimmi arlaatigut aarnuaqarpit? Atortarpiuk taamatut aarnuaqarneq? Naa. Uangajaat naamik. Naa. Ilinnut aamma Sooruna apeqquteqartoqarsimavoq. Atuakkiat suminngaanniit isumassarsiffigisimaviuk? Imaluunniit qanormaa aperiniartunga. Atuakkiat qanoq Siariviuk? Aap. Ja. Ja. Uanga immaqa Ilisimatusarfimmi ilinniartuuninni qanoq atuakkialerisarnitsinni paasinikuusakka soorlu atuakkialerinerup qanoq pingaartiginera. Soorlu inuiaqatigiit atuagaatigut, atuakkiaatigut, taakkuugamik tarrarsortissat. Taava soorlu taava imatut eqqarsaallannikuugama kakkaak taava atuakkiaatigut amigaateqangaarami tarrarsiutaaniarinik uagut oqaluttuarisaanitsinnut. Uanga nammineq misigisimanikuugama nuannersuut asanninneq, asannileqqaarneq, nunamut asanninneq, taallarparparpassivit, naasunut tunngasut, ja, oqaatsinut tunngasut, pigigigut, amerlasuut, arlaatigullu amigaateqartillugit, ullutsinni immaqa qanoq ullutsinni killiffitsinni oqaluttuartunik. Taamaammat taanna allakkusullugu, tassami aalajangernikuuvunga. Ulinnguaq Christensen Kimmimut aperivoq. Kimmi, qimussimik nannunniaqataajumavit aappisaatigisinnaavakkit? Ulinnguaq Christensen Savissuimmeeq taannaasimassooq, tassa ippassiamikkit nannullattaarpoq taanna. Ilaanarpit aggilerpunga. Taava Maria Tanunu Uititikitsi aperivoq Kimmimut aamma. Qaqugu Tunumut? Tassa ullumikkut taanna Laura, taannaagik Inatsisartuni ilaasortaq allaffigivara. Tassa uatsilaalaaq ullulissavarput kisianni tassa tappavunngassaqqaarpunga. Aamma tappavaniarnikuuvunga taanna oqaatigisinnaavara. Naatsukullammik naggataata tungaatigut, aajuna Karen Maria Nathansen tamassi aperivaasi. Paamiut qimaqqanera qanoq igaasiuk? Naatsukullammik, Sorina. Uanga angerlarserfigisarpara soorunami peroriartorfigigakku. Kisianni aamma massakkut sivisuallaamik neriorsinnaajunnaarnikuuara. Illimmi? Uanga angerlarserfigiuaannarnikuuara. Aamma oqartarpunga tassa taqqavunga uanga saarngissaqqaarpunga. Maanna nipilersortugut, nipilersullammaat pulaartoqarput, taakkualu aamma tusagaqarfigissavagut, takanna. Susaani qaammassua tappavaa Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Tassa SMS 303 unippoq. Nassuiaatigilaassavara, imaattoq. SMS-it 101, 102, 103 aalajangersimasumik aningaasartaqanngimmata. Tassuugunnguarlu makitsissaagut 101-imi, 102-mi, 103-milu makitaasuni. 103 makitaasuuvoq Margrethe Noasen Maniitsuminngaanneersoq. Tassa maanna teknologi atorlugu makitsinnginnitsinni Unnugiaq Facebookeqarpoq. Massakkullu 2800 angusimavagut likinik. Hansiup ilaa suli amigalaarput. Suli ilaa likerneqarnerusinnaavoq Facebookerput. Suu. Taamaattariaqassaaq. Neriuppunga suli likerneqarluarumaartoq. Makitsiinnaleqaagut, 101-imi makitaasoq tassaavoq eqqaamanerlulaartarama uanga. Ane Rakel Petersen Nuumminngaanneersoq. Makitsinialeqaagut Ane qassinnannersoq maanngaamilaassaanga. Tassa aallartiinnarianngorpoq Ane Rakeli, neriuppunga isiginnaartoq. Pissanganaq qassinnassavimmita. Makitsiinnaleqaagut. Ja, 4000 kroner pilluarit Ane Rakeli. 4000 kroner napputit. Taava 102-mi. Peter Lyberth Maniitsormioq. Peter Lyberth Maniitsuminngaanneersoq. Qassinnassavimmita tassa 10.000, 6.000-illuunniit eqqorsinnaavai. 10.000 kroner pilluarujussuarit Peter Lyberth Maniitsumiittoq. Ja, ja, userneqaatit. Taava tassa 103-mi makitaasoq Margrethe Noasen Maniitsuminngaanneersoq 6.000 kroninnappoq. Pilluaritsi, tallimanngornerit tamaasa taamatut aningaasanik unammisitsisartussaavugut aamma 101, 102, 103-lu. Aamma ilissi suli periarfissaqarpusi aasap tungaanut Unnugiaq taamatut unnukillisaarluta aallakaatittarumaaratsigu. Taava massakkut punaartugut uterfigeqqeriarutsigit aallakaatitat naannginnerani. Kimmi tunissutissaqarputit. Aap. Ikiusuakkit ilaa? Suu, suu, ikiorlakkit. Suu. Aap, Sorinamut tunniussissarpassuaqarputit. What? Tassa taamaappoq. Tassa Sorina atuakkiortuugami. Taava uanga oqartarpunga soorunami inuunerit ilaanni ingerlagaangatta misigisagut assigiinngitsut misilittakkallu allallu. Inuunitsinni ingerlariaqqinnitsinni aamma nassartarpagut. Soorlu pooqat iluanni ilillugit. Tassa aajuna nammalittaanngooq. Tassa taava Sorina ammartarpai misigisaminnut tunngatillugu arlaatigut isumassarsiorigaangami qaqitsisarpoq. Qannerpaat taakkua pigisani timimik eqqaaniitittarpai. Tassa aajuna pissat. Ila illit. Taava aajuna. Nå. Niviarsiaraatippit pissaa. Aamma aajuna. Ja. Tassa aamma pissaqalaassooq. Anaanagussimassaqaangaasiit unnuk. Ja. Maqaaserujuugamik. Ila qujan. Ila tuppallernaq. Uanga aamma december 23 raatiukkut allakaatitsillugu, allakaatitsillugu poortugiutaarluta. Poortugassarsioriataarama sunaaffa aamma Kimmiminngaanniit. Ukusartora atorluartorujussuuara Kimmiminngaanniit. Atuakkiassat, atuakkiorputit, Sorina. Ja. Arlaatigut qilanaarutissaqarpugut, qilanaartuusiilaarsinnaavit? Ja. Takisuuliaavoq. Siullermitut naatsukullaliat arfineq-sisamaannguatsiaramik. Taava massakkut kisianni oqaluttualiaq ataaseq takiseq. Qanoruna. Misileraavunga oqaluttuariaatsimik Kalaallit Nunatsinni immaqa atorneqarsimanngitsumik. Taamaattumik nutaarsiassaassuup soorunami atuartartut akornanni. Kisianni tarrarsorfigineqarsinnaassooq ullumikkumut tunngassuteqassagami. Ingammik oqaatsinik eqqartuileraangatta, ja, tassani immaqa inuit arlallit tarrarsortarumaarput. Kimmi, tassa pulaartorissamaarlutit piareersaratta, ilaatigut aamma taanna apeqquteq massakkut tusartilaassavarput. Ukioq manna qinersisoqartussaavoq, kingusinnerpaamik novembarimi qinersisussaavugut. Taava oqaloqatigigatsigit oqarputit qinersiviup tullia una ilinnut naggataajusoq politikkikkut ingerlanerit eqqarsaatigalugu. Isissaguit, tassami soorunami isissaguit, naggataajusoq. Pilersaarutit siunissami qanoq isikkoqarpat? Uani oqarpunga isissaguma taava atorfiit taakku qaffasissut arlaat ingiffiginissaat taakkuussapput. Uani qinigaaffik massakkut una iserfigisassarput. Tassani isissaguma taamatut periarfissatut atorniarlugu. Taava kingornatigut arlaatigut sassassaguma allatut inissinnissaa taanna iseqqissaguma ilaa. Arlaatigut taakku ingerlaffigissavagut. Kisianni uanga oqarusuppunga assigiinngitsunik massakkut eqqartueqattaartilluta ilaa aatsaat oqarpugut uanga aamma oqarpunga tassa Paamiut maqaasivara. Sumiikkaluarpataluunniit aggerfigut ilaa nunatsinni tulluusimaarutigisariaqarpagut. Ja. Uulinnguakkit Innaarsummiipput massakkut Savissivimmiipput. Qaanngaa Nielsen taavaniit naalagaat ittortaat Savissiviup kunngia, qimusseriarsuup kunngia taavaniipput ilaa tamakku assigiinngitsut tulluusimaarutigissavarput aamma Kujataaniit taamatut aamma Tunumilu. Ja. Aggerfigut tulluusimaarutigissavarput. Tassa uanga aamma aggerfikka marluugamik Sisimiuni inunngorpunga Ilulissanilu ukiut arlallit najugaqarlunga. Tulluusimaarutigisarpakka. Kisianni naannginnitsinni Sorinamut Kimmimullu. Paamiormiutut ilinniartitaarsinnaavisiuk aamma? Qanoq ilikkassaanga Paamiormiutut sumiorpaluuteqassaguma? Galavartalissuutit. Galavartalissaanga. Suu. Ajunngilaq. Suu. Qeqertarsuatsiaarmiuttunga oqarpunga galavartalissaanga. Galivartarput. Galivartarput. Aam. Qeqertarsuatsiaarmiut hurraartilaariaruk. Qanoq hurraartarput? Hurraa. Naamerluinnaq. Hurraa. Yes, yes. Taamaalilluta unnugiaq aallakaatitarput una naammassingaliipparput. Karsi Bingoratta aningaasat qassimmaajukua 3500 koruunit sinnerupput. Aamma taakkua soorunami eqqorneqartariaqarmata tallimanngorpat arfineq-pingasunut toqqaannartumik aallakaatitsinerput aallartinnissaata tungaanut SMS-i imatut allaqqassaaq: Unnuk bingo. Tassa imaappoq unnuk akunnileriarlugu bingo. Tassunga 1717-imut sapaatip akunnera tamaat SMS-ersinnaavusi. Naammassippat aallartikkuttalu tallimanngorpat Kina 3500 koruuninnannersoq paasissavarput. Tassa makitsissaagut aatsaat. Ja, naatsukullammik. Ja, aap, aamma Soriina angutaat aggerfia. Tassa aamma ilisarnaateqarpoq taqqakkua. Ila, ila. Arsummiut tassa taakku ilisarnaatigisarpaat. Ila, ila. Ila. Qanoq isumali ila, ila? Tassa ilaana, ila, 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 ilaana. Nå, ilaana. Ila, ila. Ila, ila. Unnuiaq taamaalillugu siulleq aallakaatitaq toqqaannartumik naammassiniartussanngorparput, isiginnaartartut Facebookitsigut peqatigisartussaagatsigut Unnuiaq likerniarisiuk. Qujanarujussuarlu unnuk manna unnukkillisaaqatigiikkatta, tallimanngorpoq tulliani aamma unnukkillisaaqatigiikkumaarpugut, sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk.